Tuhan memberkati kitai. Tuhan rindu meda orang enda kakang ati ke Iya. Arap meh kitai sama-sama ngemulia, muji enggau ngemesaika nama Iya. Awakka kitai ngiga Iya enggau pengabis ati kitai, pengabis runding kitai enggau pengabis semengat kitai. Laban semina jaku baka nya aja meh ti ulih ngenyenangka ati Tuhan. Tua ngenyenangka ati Tuhan reti nya tua nitihka nama utai ke ka iya. Semina Roh Kudus ti nemu jalai baka ni ka ngenyenangka Tuhan. Baka ni ka ngenyenangka Jesus. Roh Kudus aja nemu jalai. Lalu Roh Kudus meh nyadi penyaup nuan enggau aku kena ngereja ke pengawa Tuhan sereta bekuasa. Amen. Tang diatu enti kitai merati kiamat menyadi dalam Kristus mayuh orang agi keliru tusut runding enggau penatai bala sitan tauka kitai ngumbai nya the devil tauka demon ku kitai. Nyadi dia enta deh iya bisi perbezaan mimit nyadi function sida iya pan bisi berbeza mimit. Nyadi dalam Kristus secara basic iya awak ke kitai nemu menyadi dalam Kristus sitan endang udah bisi sebedau kitai tauka kitai ngumbai nya tadi malaikat. Orang ti disebut anak Tuhan ba Old Testament nyadi orang nya tadi malaikat nya tadi kitai nemu cherita nya au datai kia dibuai ke dunya tu. Menyadi dalam Kristus nyadi diatu kitai begulai enggau sitan dalam dunya tu. Semina kitai enda ulih meratika sida iya ngena mata kasar. Amen. Nyadi nya dikumbai aku alam roh. Lebuh nuan bejalai dalam alam roh, dalam jaku Tuhan, nitihka jaku Tuhan, nya dikumbai aku nuan masuk ngagai alam roh. Tuhan nya tadi roh. Barang sapa menyembah aku mesti ka menyembah dalam roh enggau pemendar. Nya alai menyadi dalam Kristus mayuh orang enda irau ke pasal utai tu. Tang utai tu tauka kitai ngumbai nya tadi nya roh ti jai tu mimit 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 iya ngambi nuan gadai gadai. Sida tu mayuh rencana mayuh strategi. Nyadi enti ku nyebut iya lagi engka nama nya kelalu dalam panjai cherita ba selentang nya. Nyadi awak ka kitai nemu roh ti jai tauka kitai ngumbai nya sitan antu sitan tu tadi endang bisi. Amen endang bisi Kristian ti kebendar iya mah tauka kitai ngumbai nya tadi lebih dalam agi. Kitai ti anak Tuhan enti disebut anak Tuhan nya orang ke udah percaya nya kitai ti anak Tuhan tu mesti ka nemu lebuh nuan nemu sapa Jesus nuan nemu nama utai pansut ari jaku iya nama utai ke difriman ke iya nuan nemu iya bejaku pasal sitan iya mega bejaku pasal kitai mensia keselamatan kitai mensia enggau munyi ku aku tadi bejaku pasal munsuh kitai. Nyadi konsep iya tauka prinsipal iya, prinsip iya nya iya nya bertentangan. Enti bisi terang tentu bisi pemetang. Nyadi dia nadai natural. Nuan enggau aku mesti ka nemu konsep tauka prinsip Tuhan. Ngambi nyamai nuan uhh ulih meretika nama utai ke disebut aku. Nya baru kitai ulih sama-sama selevel. Au. Pemereti kitai dalam Tuhan tu menyadi dalam Kristus bisi level iya empu. Ukai ga kitai madah kitai nemu ke ari bukai, enda. Tang enti kitai mereti ke enggau amat, makin nuan semak enggau Tuhan, makin Tuhan mubuhka penemu iya ti dalam ngagai nuan. Baka ni tua ka ngembuan penemu ti dalam enti tua enda semak enggau Tuhan. Nadai hubungan enggau Tuhan. Ngai nyadi. Betul? Baka kitai melaki bini. Ngai nyadi. Amen. Sempama aja. Nyadi, nyadi dalam Kristus, lebuh kitai semak enggau Tuhan, lebuh kitai nitihka jaku Tuhan, dia Sitan sigi amat ngai meda kitai. Kesatu, laban nuan ditempa. sebaka enggau gamal Allah Taala. Siti da agi laban nuan setingkat pangkat nuan ari sitan. Laban suba malaikat nya orang ti diberi iya kuasa au diberi iya kuasa diberi iya semua meh utai ti patut. Tang sida nya memberontak reti nya sida nya ngelaban jaku Allah Taala. Nya alai menyadi dalam Kristus Tuhan pan ngaga kitai nempa kitai sebaka enggau mua iya. Neladan gamal kitai nemu ba pemungkal kitai nemu tu enda tau nak ditemu kitai laban tu basic iya man. Ngambi kitai nemu deh enda nyalah baka ke asas iman kitai iya nya akar ke. Akar akar iya enda tau enda berakar dulu baru iya tumbuh. Enti iya tumbuh pia aja akar iya enda entu kuat iya deka tumbang iya deka labuh. Iya enggai nyadi idup. Enda lama aja iya enda nakal. Menyadi dalam Kristus enti tuan meratika ba John bab sepuluh ayat sepuluh dia Jesus madah au jaku iya madah Sitan semina ngerusak, munuh sereta enchuri. Munyi ku aku, kitai begulai enggau antu kitai. Kitai begulai enggau sitan ba dalam dunya tu. Nya alai tujuan sida iya nadai utai bukai munuh, ngerusak enggau ngenchuri. Ka bekeni kati pan uhh sitan tu meri tuwa pengaruh, sitan meri tuwa kuasa pan iya manah enggau tuwa pan. Nyadi tuwa tu uhh miring pan kitai setaun sekali kini hari gawai kini. Nya bisi kebuah iya empu. Tang ba ditu aku ngagai nerang ke nya laban sitan tu iya minta disembah baka kitai nyembah Tuhan. Iya ka nunda secara uhh iya ka nunda chara Tuhan nya ke bendar iya meh. Kira ke munyi ko kitai copy and paste. Amen. Jesus beguna ke darah, iya pan beguna ke darah. Contoh iya. Nyadi ba ditu, Sitan semampai ngiga orang ke ulih didempa iya. Nyadi nuan enda tau enda berjaga-jaga. Nuan enda tau enda tegap dalam pengarap, tegap dalam Tuhan laban nuan nemu pengawa kitai enggau Tuhan tu muji enggau nyembah tu ukai semina nya aja, ukai semina tuah datai ba gereja. Sitan nemu, sitan meratika tuah lalu sitan ulih ngasaika nuan tu betul-betul ngembuan Tuhan ke ataupun enda. Iya nemu menyadi dalam Kristus. Nyadi, enti kitai meratika ba satu Peter bab lima ayat kelapan, disiplin diri empu sereta bejaga sitan ti munsuh kita bejalai segau-segau baka singa ti nenggung begigaka orang ke deka diempa iya. Mereti kitai. Nyadi sitan nya udah bisi ba dalam dunya tu. Munyi ku Jesus aku meda uhh sitan tu labuh baka kilat nyadi utai nya mayuh. Utai nya laju sekelip mata aja dah. Tang nuan enggau aku diberi kuasa ngindik pala sida iya. Baka sitan nurun iya semina ngerusak munuh enggau enchuri pia mega Jesus datai ngeredak kepala sitan. Menyadi dalam Kristus kitai nemu uhh strategi tauka rancangan sitan tu baka ni mimit mayuh kitai nemu semua ti nya amen. Nyadi ba ditu kitai mega enda tau enda nemu ditu kitai bisi tiga gate ku aku iya nya tiga pintu endur sitan ulih masuk. Enti nuan enda nutup pintu nya sitan deka masuk lalu ngereja ka pengawa iya dalam pengidup nuan. Udah iya chukup ba pengidup nuan iya deka ngena nuan ngereja ke bala anak ngereja ke bini au ngereja kaban belayan kitai saudara mara kitai. Iya deka ngereja nya laban dalam sitan nadai pemanah iya semina pengenyai nadai pengasih nya mih alah lebuh iya kitai ngena pengasih Tuhan sitan tetap alah. Nama kebuah laban kitai taluk ngagai jaku Tuhan nya meri sida iya alah. Laban sida iya nadai pengasih siti da agi ko firman Tuhan ku iya madah dia. Nyerah diri empu ngagai Tuhan lalu buru meh antu. Sida deka lari. Nyadi ditu dia nama nya bisi uhh tu dikumbai kitai pintu iya nya pending, mulut enggau mata. Nama kebuah aku nyebut munyi tu? Menyadi dalam Kristus mata nuan iya nya mata roh. Semua kitai nemu nya. Nama-nama ti dipeda mata tua deka masuk ke dalam runding enggau ati tua. Nuan penemu nama reti ti bansa nya. Chuntoh iya uhh kitai meda cherita ti enda manah. Tua meratika cherita nya nyadi cherita nya tadi masuk ke dalam untak tua masuk nengah mata tua. Pintu roh reti iya nya mata tua tu. Nama-nama ti peda tua diserap ngagai runding enggau ati tua. Enti tua nyerap utai ti enda betul, runding tua pun enda betul lalu ati tua enda betul. Nyadi laban ketegal tua meda utai ti nentu manah dia tua pan pengidup tua pan rusak. Udah pengidup tua rusak tua deka ngerusak ke orang bukai mega. Laban mata tu udah dibalut pemetang, ati tu udah dibalut pemetang, runding tu pan dibalut pemetang. Menyadi dalam Kristus, ukai semina pending, laban pending tu deh kitai ninga utai ti enda betul, kitai ninga nama nya jako tauka gosip orang bukai nuju kitai berhati-hati selain ari nama nya mata kitai tadi iya nya pending nya siti ari ketiga nya tadi. Tua ninga orang nganu pasal tua, tua ninga orang betenah ke pasal tua, bula pasal tua. Nyadi utai nya masuk dalam pending tua. Didinga tua. Lalu tua nyebut nama utai tu tau masa tu, nama kita nyebut aku begitu baka nya. Aku bisi Ninga reti nya nengah pending, ninga nengah pending. Nyadi lebuh tua ninga nengah pending nya tukar betanya enggau sida eh nentu ke iya. Nyadi pending tu siti ari pintu sitan. Nuan enda tau nak nutup iya, mata pia enda tau nak nutup iya, seal iya au ngena jaku Tuhan. Amen. Jaga enggau manah pending tu baka nya. Laban nama-nama tesebut orang baik tauka manah tauka bisikan iblis tauka sitan tauka Tuhan berandau enggau tua. Tua enda tau nak nemu perbezaan jako tauka niat, tujuan, reti iya tadi. Jako nya disebut ngagai pending tua. Enda tau nak nemu kitai. Ketiga, iya nya mulut. Mulut tu Selain ari kitai ninga orang begusip iya masuk nengah pending, kitai empu pan ulih begusip ngagai orang bukai. Mulut tu ulih meratika lidah. Chukup bahaya lidah. Amen. Nyadi tu tadi pasal mulut. Mulut dikena tu bejaku. Mulut tu berkuasa. Mati idup ba dalam jaku. Amen. Ketegal jaku kitai ulih binasa. Ya. Laban enti kitai meratika enggau manah, enti pun iya manah tentu buah manah, tentu jaku nuan manah bejaku enggau orang. Gaya nuan, adat nuan manah laban sifat tauka attitude aaa Tuhan buah ti ke ti deka ditanam ke dalam ba pengidup nuan enda tau enda nyadi. Nya meh mesti bepangai ba Tuhan lalu tua bebuah nitih ke sapa raja tua, sapa pun tua, ba sapa tua mangai kediri empu. Baka nya iya. Nyadi aku ngarap kitai mereti nya alai tua bebuah nitih ke orang nya. Ti nuan mangai kediri empu ngagai sitan, Baka sitan meh kitai, kitai ka bula, kitai ka ngeranse. Udah nya tadi tua bisi ngembuan tu ke tua lalu ati tua tinggi. Tua bisi kebal tu nya lalu tua ka nginsah orang ukai ti kitai mereti ka amat ukai kena pengawa nya nang sigi tekeka sitan munuh. Aku meri nuan pengaruh kebal. Kebal kena nama menyadi? Kebal kena rebut bunuh. Amen. Aku ka meri nuan pengaruh ti enda nemu mabuk. Nyin tadi munuh betul ba John sepuluh sepuluh. Munuh. Nyadi diatu aku ka meri nuan kuasa ngambi nuan enda mabuk. Udah nya tadi nuan naka ulih iya nuan enggau aku ngirup. Iya dah mabuk jeluak. Iya dah mabuk jeluak mutah. Tang tuan enda nemu semua organ dalam tubuh tuan tadi nyuna manah. Nya reti iya tadi ba John sepuluh ba sepuluh nya bisi madah ngerusak pengidup nuan enggau pengidup aku. Mereti kitai chuntoh iya. Amen. Nyadi nya tadi meh pending, mulut enggau mata. Baka ku madah tadi ukai semina gosip laban iya berkuasa au. Jaku ti disebut kitai nengah mulut tu berkuasa. Tuai nyumpah orang, jaku ke disumpah tuai nya tadi sitan ninggap dia lalu utai nya nyadi amat. Lebuh tu madah berekat deka datai dalam nama Jesus. Tuhan empu deka ngelekatka diri empu iya. Jesus empu, jaku iya empu ti nyadi amat lebuh nuan betuai ke iya, nitihka rentak iya, nuan di dalam aku, aku di dalam nuan, minta aja ngagai Apai dalam nama aku, deka diberi ngagai nuan. Dalam nama Jesus, aku udah nerima. Dalam nama Jesus, nitihka law, nitihka disiplin. Laban, Bup Kudus nya meh au standard pengidup nuan enggau aku. Bup Kudus nya meh nyadika terabai nuan enggau aku. Iya, selain ari darah iya, selain ari pengidup iya, nuan ngaku enda tau enda bebuah, enda tau enda berbuah. Sapa-sapa ngumbai iya anak Tuhan enda tau enda berbuah. Enti nuan bedau bebuah, bisi utai Bisi akar ti pait bedau dibuai nuan amat amat bedau dichungkil bedau dipadam keh bedau di didancur ka kitai deh bedau diikat kitai amat amat. Amen. Laban sagi nuan agi betubuh masa tu utai nya enda ulih dibuai tu semina ngetu ngereja pengawa nya lalu ngereja ka pengawa Tuhan. Nya pen enti tua nyudah diambi Tuhan aaa nya lain cherita. Menyadi dalam Kristus. Nyadi nuan enggau aku enda tau enda nemu nya. Reti nya, nyadi dalam Kristus, ti kitai meratika enggau manah pasal ngerasuk, kitai enda ulih dirasuk ulih sitan tauka roh. Nama kebuah? Sapa dalam tubuh nuan? Roh Tuhan. Enti roh jai masuk ke reti nya dua dalam siti tubuh, dua roh. Enda ulih. Iya mesti ka siko aja Roh Kudus udah bisi ba nuan. Sida enda ulih ngerasuk nuan. Sida sitan, au sida sitan semina ulih mempengaruhi runding ati nuan, nguntrul chara nuan idup. Nya aja. Di baruh pengaruh iya. Baka kitai ke ngirup, udah ngirup-ngirup alu mabuk di baruh pengaruh nama ai segota, di baruh pengaruh nama ai level five, nama agi ice golden, nama agi macam-macam ke nya reti iya. Tang ngan iya semina penatai aja iya, roh kudus ti ti ngempu nuan. Iya semina penatai baka nya aja iya. Tang lebuh Jesus madah temptation Lebuh penguji datai, nuan sigi enda diuji enggau lebih ari penegal nuan. Laban aku taluk ku Tuhan, aku deka nyediaka jalai. Aku deka nyediaka jalai, kingat ke manah. Penguji deka datai tang aku deka nyediaka jalai ke nuan. Ngambi nuan dilepaska. Reti nya, semua kitai possibility, berkemungkinan iya, Ti kitai merati enggau manah ayat tu enda uhh beda tu nyentuk aku nyebut possibility nya ok begitu. Reti iya nuan bisi jalai keluar uhh nyamai agi ku madah mesti nya. Nuan bisi jalai keluar laban Jesus madah Jesus nyediaka jalai. Betul penguji nya tetap datai tang enda ngelui ari penegal nuan. Tang aku deka nyediaka jalai. Nuan nengah jalai aku nuan lepas. Ke nya aja. Amen. Tang mayuh kitai agi leka enggau kemodenan, leka enggau utai ba duniawi tu. Uhh manah kereta, oh rumah, oh sebulan berapa terima tu nya tu nya leka. Pandai sitan. Tuju ati nuan ba dini, enti tuju ati nuan ba dunia, nya mai sitan ngereja ke nuan. Oh kaban tu tadi iya gila duit. Enda ngawa agi opshokin aku ngasuh agi opshokin. Bulih duit belasan ribu. Udah enta deh kini penunga Tuhan nadai agi. Au nya ja iya. Kuing ke mimit ja kitai. Kuing ke mimit ja udah. Nadai endar. Nya meh nuan enda tau 24 jam. Au kingat ke jaku Tuhan siang enggau malam ku iya. Ngambi jalai nuan lurus ku iya. Besampi ngagai ke nuan kena penusah. Nya jaku uhh firman Tuhan sebedau iya nama nya diperinsa ke ba taman Getsemani nya. Bersampi ngagai kita kena penusah ku iya madah. Tang pia mega bisi madah nuan enda tau nak menang ku iya. Nuan enda tau nak berkuasa atas sitan. Enti nyebut enda tau enda. Enda tau enda nama reti iya laban aku bisi enggau nuan. Nya reti iya menyadi dalam Kristus. Nyadi ditu laban kitai enggau Tuhan ti kitai meratika ba Mark ba Mark 16 bab 16 ayat 16 sampai 17 nuan ngembuan kuasa ti datai ari Tuhan. Kuasa muru antu sereta nyuman ke orang. Tu bagi sida ti percaya. Tanda tu meh nyempulang sida iya. Aku ka madah ngagai kitai menyadi dalam Kristus baka ni asai dikena Tuhan. Nuan pengidup nuan mati. Deny yourself. Deny yourself. Surrender. Deny yourself. Nuan enda tau nak nyangkal diri empu. Au mati ke diri empu. Ukai nuan sebagai preacher tauka sebagai pelayanan nya tadi nyurang meda nuan kulu kili tu nya tu nya. Ujung-ujung jemaat nuan beridola ke nuan. Tang nuan menyadi dalam Kristus enda tau enda berbuah munyi ke aku tadi. Deny yourself nyangkal diri empu surrender fully surrender. Nya baru orang jemaat enda tau enda meda Jesus dipantang ke ba dalam pengidup nuan. Amen. Betul iya ke ngajar ngajar iya ke melayani melayani ok nya manah. Amen. Nyadi laban tuju kitai kitai ka menyelamatkan jiwa yang sesat munyi ke Tuhan anak domba ku udah tesat bukai semina tesat tusut runding enda nemu kini penunga nama penyadi kitai. Nya alai aku enda tau enda datai ku iya. Laban orang ke sakit memerlukan lutur kena sakit nya enda ibuh. Nyadi enti tua madah diri empu enda sakit tua nyangkal Tuhan. Kebuah Tuhan datai laban semua kitai tu sakit. Au sakit nama nya sakit virus nama kitai. Nya ni ke malaria ni ke sakit nyamuk nya nadai nadai cure agi Jesus cure kitai. Amen. Reti ko aku semua kitai udah tesat magang nya alai Jesus enda tau nak nurun ngagai nuan enggau aku. Ti kitai meratika ba Luke bab 11 24 ayat 26 menyadi dalam Kristus lebuh roh ti jai udah pansut ari orang. Au lebuh roh ti jai udah pansut ari orang menyadi dalam Kristus kitai enda tau nak nemu pemulai antu tu bekeni. Amen. Nyadi ba mesej tu tadi lebih ngagai pemulai antu ngagai kitai mensia. Ditu iya udah madah, lebuh roh ti jai udah pansut ari mensia, udah pansut ari orang, iya bejalai segau-segau. Segau-segau baru iya menyadi dalam Kristus. Nengah menua ti rangkai, ngiga endur alai belelak. Nemu belelak iya. Okey, dinga manah-manah au. Segau-segau. Ngiga alai endur belelak. Nemu lelak sida tu. Lebuh iya nadai tetemu ke endur nya, iya lalu bejaku, Aku deka pulai baru ngagai rumah aku ti udah ditinggalka aku. Amen. Ti udah ditinggalka aku. Lebuh iya datai, iya nemu rumah nya udah disapu sereta dikemas. Okey, kingat, disapu sereta dikemas. Iya lalu pansut lalu mai tujuh iku roh ti bukai ti lebih jai agi ari iya empu. Sida tama lalu diau dia. Lalu ke pengujung iya, pendiau orang nya jai agi ari ti dulu. Amen. Luke bab 11 ayat 24 datai ke 26. Okey, kitai mereti ke baru. Ba ditu iya bejalai segau-segau. Ngiga endur belelak endur nama nya endur iya nyangkai kediri empu tang iya nadai tetemu ke endur nya. Nama reti nya? Iya ngiga orang ke ulih di empa iya, dipanggung iya. Ditaban ke iya ke nya. Ti tuai madah aku deka meda rumah ti ditinggalka aku. Rumah nya nuan empu menyadi dalam Kristus aku. Amen. Nyadi enti iya disapu sereta kemas reti nya udah disapu kitai udah dikemas kitai reti nya ati nuan kusung nadai orang betata dia. Kusung reti nya bersih utai nya dalam nya kusung. Sapa enda empu rumah ati nuan ke nya reti iya. Ya. Nyadi aku lalu tama lalu ngemai tujuh roh ti ke bukai. Au. Lalu ngemai iya besaum ba dalam siti tempat nya tadi ati nuan. Iya ke iya ke pansut ne tadi ngemai tujuh roh au iya ke bukai. Amen. Nyadi orang nya balat nama nya nyu tusah agi orang nya. Balat tusah. Menyadi dalam Kristus. Ti kitai berandau pasal pelepasan enti orang nya iya udah dilepaska Tuhan. Tu reti iya, iya enda tau enda terus begiga ke Tuhan, terus ngereja pengawa Tuhan. Nama-nama ti keka Tuhan enda tau enda digaga iya. Orang ke nemu Tuhan baka pengajar ti ke bukai tauka dikena Tuhan enda tau enda ngiring iya laban iya agi lemi. Laban iya agi makai uhh agi makai bubur. Nuan udah makai daging iya agi makai bubur. Nuan enda tau enda memimpin iya. Ukai ngena penegal nuan empu tang ngena kuasa Tuhan, kuasa Roh Kudus. Nya alai tiap orang udah dilepas nya enda tau enda tarit kitai. Enti ne pia ati agi kusung. Amen. Iya empai nerima Tuhan. Udah roh ti jai nya pansut kitai enda tau nang nyemak diri empu ngagai iya narit iya ngambi iya nerima Tuhan sebagai juruselamat. Lalu ngereja ke pengawa ti patut tauka tau nama nya ti patut dititih ke iya. Amen. Awak ke iya ngembuan Tuhan dalam pengidup iya. Awak ke jaku nya tadi idup ba dalam ati iya. Lalu Tuhan meh nyadi keraja betakhta dalam ati iya. Tang ditu iya madah enta deh ti kitai meratika enggau amat disapu sereta dikemas reti nya tadi iya udah dilepaska tang iya tadi enda begiga ke Tuhan enda ngereja ke pengawa Tuhan. Amen nadai orang ngatur iya nadai orang memimpin iya. Nya alai sida deka tama baru. Nyadi orang baka nya senang. Au senang roh jai ka tama kia nama kebuah laban rumah nya nadai owner nadai orang ngempu iya. Amen. Nya meh menyadi dalam Kristus anang ngumbai sitan tu tadi enda pulai baru ngagai nuan. Iya sigi pulai baru. Pia mega enti kitai ngembuan kuasa iya. Amen. Nyadi tua deka muai kuasa iya betul, tua ka betobat. Nyadi dalam Kristus sida deka datai ngechik nuan baru. Kita enda nemu bekeni gaya planning, keni gaya rancangan sida iya. Tang nuan enda tau enda ngiga Tuhan terus. Nyerah ke diri empu munyi ku aku madah tadi, deny yourself, fully surrender. Baru Roh Kudus bekerja ba dalam pengidup nuan menyadi dalam Kristus. Ti kitai meratika ba Epesus bab enam ayat 12. Laban kitai ukai beperang ngelaban isi enggau darah tang ngelaban bala pemerintah, ngelaban pemerintah, ngelaban kuasa dunya ti petang tu enggau ngelaban kuasa roh ti jai di langit. Amen. Tu sida nama nya area kawasan-kawasan aaa nama nya endur bala sida sitan tu bisi. Nadai utai bukai pun dalam Kristus ba dalam alam roh magang. Amen. Nyadi ditu kita ulih meratika memanah nuan enggau aku ukai ngelaban mensia. Isi enggau darah mensia bisi nya. Tang iya madah ditu, ukai reti nya nuang laban roh ti jai. Ngelaban pemerintah, orang ke merintah au ngelaban perintah. Sitan pun bisi jaku iya empu tang jaku sida jai. Jesus bejaku enggau kitai enggau manah jaku ti meri pengidup. Tang jaku ti jai iya nya pansut ari sitan ti ngerusak, munuh enggau enchuri pengidup ti udah ditaburka dalam pengidup kitai. Jaku Tuhan nya tadi ngelaban perintah ngelaban kuasa dunya ti petang tu. Reti nya sida bisi ngembuan kuasa ngelaban kuasa roh ti jai ti jai di langit, ku iya. Mereti kitai menyadi dalam Kristus, nyadi pengawa tu iya bisi peringkat iya empu. Sida sitan tu bisi charta organisasi sida iya empu. Iya ke kuat, iya ke baruh tau kitai madah supervisor, executive supervisor, supervisor nya leader. Baru orang bawahan iya ke nya. Ke nya sida tu bisi menyadi dalam Kristus. Kitai enggau Tuhan bisi meh chata organisasi kitai. Atas iya Tuhan, nemu dua iya laki bini, nemu tiga tu tadi nyum ke nya ngerembai ke baruh ke baruh kin anak-anak kitai ke baruh kin agi. Tang kepala mesti ka Jesus. Sama chata organisasi sida pan kepala mesti ka ketuai sitan sida iya. Amen. Nya meh ukai aku nama nya selalu nekan ke sitan sitan aja aja te kerandau. Menyadi dalam Kristus enti nuan seorang Kristian tauka ngembuan kaul enggau Tuhan nuan tetap betembung enggau ti masa tu. Nama kebuah? Udah ditulis. Ka percaya percaya ngai kiruh ngai ni ko kitai. Ka kiruh tua ok kiruh meh tua. Sentang ni percaya ke tua percaya meh. Kadang kadang nya baka kitai ke makai mih. Aku nentu ka makai undang jeput undang kah tisi mung sayur tu pait ngai ku jeput kah tisi mih kelalu kering enda chukup mansang kah tisi sama. Lebuh tu bejaku pasal keamanan peace ke tua oh ka ati tua. Lebuh nyebut pasal berekat, oh ka ketua. Lebuh pasal Jesus nyebut pasal nyerah diri, deny yourself, nyangkal diri empu, em nya baru tu em em em. Udah nya bedau nya empai disebut pasal roh ti jai, orang ke delaban kitai. Berindik tu bejaku Tuhan lalu nyadi soldier tua. Kinya reti iya dilatih. Tang kitai enda tau nak nemu. pasal Tuhan Jesus Kristus dulu. Ngai ke tua enda nemu autoriti tua. Tiap sedadu ka mansang beperang au sida ka mansang beperang enda tau enda nemu autoriti kekuasaan diri empu. Identiti nya paling penting. Mayuh kitai Kristian enda nemu identiti diri empu. Nyembah ngapa. Nuan ngelala Jesus, nuan ngelala identiti nuan empu. Nuan ngelala Jesus, nuan ngelala kuasa nuan empu. Nuan ngelala Jesus, nuan nemu sapa nempa nuan. Amen. Mereti kitai. Mimit mayuh nuan atau nak nemu nya. Ya. Jadi menyadi dalam Kristus. Kitai nemu Roh ti jai tu tadi sida segau-segau au. Segau-segau sida. Nyadi sida itu ukai omnipresent. Omnipresent. Nama reti nya? Sida roh ti jai tu tadi sida iya Panyuh sida iya pansut, sida iya pansut sejumlah baka nya aja lalu sida iya bejalai. Sida enda ulih sekaligus nyeruga ba semua utai mereti kitai. Reti nya tadi omnipresent tu tadi iya nya dini dini alai enda ulih limited enggau masa iya empu. Nama reti nya? Tuhan sekali ngemansut ke diri empu iya ba dini dini alai. Masa enda ulih ngelimitka nama nya pemansut iya tauka pengawa dikereja ke iya enda ulih dilimit enggau masa. Betul kitai nemu Jesus tu masa, Jesus tu tu, Jesus tu nya. Iya ulih masuk nengah masa iya empu, iya ulih masuk kiba kanan. Nadai limit. Iya ulih mansutka sekali iya mansutka nya, iya ulih dini-dini endur. Reti kitai nya dikumbai omnipresent. Dini-dini alai. Tang roh jai enda. Amen. Sida tu bejalai segau-segau. Agi ingat kita tadi? Bejalai segau-segau. Udah nya ka pulai baru sida. Ka kitai ngumbai tesat enda. Nemu nemu nyium bau ni bagi orang nya tadi. Digiga iya baru kitai menyadi dalam Kristus. Amen. Nyadi Tuhan kitai enda ulih dilimit enggau masa lalu iya dini-dini alai aja. Nyadi, Tuhan kitai mega iya nya omniscient, omniscient iya nya nemu semua utai. Nyadi enti baka roh ti jai sida iya bisi limit laban nama kebuah enda semua utai ditemu sida ba Tuhan. Enda semua. Taja pan Lucifer nyenang sigi orang ke Penulung kanan meh ku kitai selalu begulai enggau Tuhan tanda semua utai ditemu iya. Baka ni gaya runding Tuhan baka ni tu enda semua. Nya alai Tuhan kitai tu omniscient nemu semua utai. Nyadi ketiga iya nya Tuhan kitai tu iya nya omnipotent. Omnipotent iya nya ngembuan kuasa ti nadai pemadu. Kuasa sitan, rancangan sitan, ultimate skill sida eh semina ulih munuh tubuh. Nya aja. Udah nya sida tekapa-kapa enda nemu ngaga utai nama. Tang lebuh firman Tuhan, lebuh jaku Tuhan dikeluarka, dipansutka, iya baka duko pedang bermata dua ulih misahka nama nya jiwa kitai, roh kitai, mereti kitai nya. Nyadi iya lebih tajam agi. Reti iya, iya ngelui, kuasa iya ngelui ari Sitan, roh ti jai. Nyadi menyadi dalam Kristus, baka ni kitai tau ngelaban aaa pemulai antu nya tadi ba dalam pengidup kitai. Baka ni kitai ka ngelaban iya. Iya udah keluar, ambi ke banding iya udah keluar laban iya ka ngechik kitai baru betul. Iya udah keluar tang iya ngechik kitai baru. Nyadi nama patut digaga tuo? Senang aja. Nemu satu, tuo ne tau enda taluk ngagai Tuhan. Nemu dua, tuo ne tau enda macha sereta ngingatka jaku Tuhan. Nemu tiga, kereja ke pengawa Tuhan. Reti ku aku nya tadi pengawa ti kedeka Tuhan. Nemu empat besampi enggau bepuasa. Taluk tauka kitai madah setia ukai nyamai perlukan Roh Kudus. Tuan macha sereta ngingatka jaku Tuhan reti nya tuan meri roh tuan makai enda tau nak betembung enggau jaku Tuhan. Kena tu ngeringka diri empu dalam arak dalam alam roh enggau penegal ba dalam roh tu empu ne tau enda laban iman nya meh kena ngitif ke iya. Nyadi kereja ke pengawa ti kedeka Tuhan nya tadi kereja ke aja pengawa nya reti nya tuan nitih tuan ngasi ba John uhh bab 14 ayat 15 dia madah ke Enti nuan ngasika aku, nuan deka nitihka perintah aku. Nyadi lebuh tu di dalam Tuhan, tua nitihka perintah Tuhan. Perintah Jesus kitai. Nyadi nemu empat nya besampi enggau bepuasa. Enda tau nak besampi. Enti nuan nak besampi reti nya nuan tinggi ati. Nama kebuah? Nuan enda memerlukan Tuhan. Nyadi tua tinggi ati, tua manggai ke tua empu ba diri empu. Reti nya tu enda beguna ke Tuhan. Anak Tuhan enda tau nak besampi. Lalu kena tu ngelaban utai tu, tu enda tau nak bepuasa laban jaku Tuhan dah bisi madah utai tu enda ulih disebut begitu aja tang enggau bepuasa ku iya agi ngat kitai uhh pasal muru roh jai. Amen. Nyadi dalam Kristus enda enda ingat ku aku tadi Tuhan nya dini-dini alai. Nyadi Tuhan nya mega nemu semua utai lalu Tuhan nya mega ngembuan kuasa ti nadai pemadu iya nya omnipresent, omniscient enggau omnipotent. Menyadi dalam Kristus semina information kitai aja nuan atau enda nemu sapa Tuhan, sapa Jesus enggau sapa Roh Kudus. Mimit mayuh enda tau enda nemu untuk pengidup nuan. Iman khas untuk iman aja enda ulih bebagi. Hubungan nuan enggau Tuhan enda tau enda hubungan enggau Tuhan aja. Enda ulih bebagi. Nama reti tu ku aku, nuan enda ulih nyelamat orang bukai. Semina Jesus ulih nyelamatka sida iya. Nuan tetap ngerejaka pengawa Tuhan, Tuhan ngereja pengawa iya ba sida iya. Baka nya aja. Nyadi, pengawa Tuhan enda ulih dipaksa, enda ulih dipejalka tua. Tang, Tuhan atu enda minta saup. Iya nya penyaup ti diberi Tuhan ngagai kitai Roh Kudus. Amen. Nyadi menyadi dalam Kristus, nuan enda tau enda ngelaban tauka nutup pintu sitan. Wajib nutup pintu sitan laban kitai nemu sida deka datai baru deh. Nya meh. Tuan nemu dalam jaku nya tadi sida ka datai baru. Jaku pun udah dipadah. Nyadi, nuan enda tau enda mempraktikkan nama utai ke disebut ku nya tadi. Amen. Lalu aku percaya lebuh kitai nyerah diri lalu nyangkal diri empu laban nya ba dalam jaku iya, laban nya syarat iya. Lebuh syarat iya nya penuh ba nuan enggau aku reti nya nuan ngelui reti nya nuan pas ari test nya iya tetap nulung nuan nuan tetap lepas menyadi dalam Kristus. Amen. Nya ika amat awakka kitai bela bejaga-jaga. Barang sapa entara kitai udah dilepaska kingat ke iya deka datai baru ngechik kitai. Ndai buah baka nya Sida iya tetap segau-segau ngiga orang iya ke ulih diempa, iya ke ulih ditarit iya. Nyadi kitai enda tau enda beriman ngagai Tuhan. Amen. Gaga meh rumah kitai duduk ke iya ba atas batu, anang ba atas tanah. Akar Tuhan enda tau enda tegut nyangkam utai nyekin. Amen. Ngambi datai biau balai muput rumah kitai nyin tadi. Enda enda tepabut enda nama enda semua. Engki sien enda meh. Amen. Nya alai menyadi dalam Kristus anang enda bejaga-jaga. Ya, ukai ukai semina kitai nama nya ukai semina kitai nya gaga ati ja nerima Tuhan. No no no, ukai ukai baka nya. Au ukai semina nya. Nuan enda tau enda nyadi soldier, enda tau enda ngelaban. Amen. Nya alai nyadi dalam Kristus tegap dalam pengarap Tuhan tetap ngemataka nuan lebuh nuan di dalam Tuhan, Tuhan di dalam nuan. Lalu Tuhan deka memberkati kitai semua. Shalom betemu baru kitai. Tuhan memberkati. Beriman meh. Amen.